Jagua ha jaguarete. Ka'aguýre ndaje oiko jaguarete ñarõ omongyhyjéva maymávape. Upérupi oiko peteĩ jagua ha'eñomi ndaijáraiva, okarúva oĩramo máva omombóva chupe tembi'u rembyremi. Peteĩ ka'aru ojojuhu mokõive mymba karai Tani róga ypýpe. Jaguarete he'i jaguápe. Chemoirũ ha jaha ja'u amo ogapegua mymba oĩva. Ndaikatumo'ãi. Upe karai ha hogaygua katuete chemongaru ag̃uahẽ vove. Ombohovái jagua ani reñembotavy, nde nereikotevẽi oñeme'ẽ ndéve tembi'u rembyre, ndepojáintema va'erã reipotávare. He'ívo upéva opo ha oho jaguarete. Oñehendu sapy'a mbokapu ha jaguarete ojepysóma katu óga korapýpe. Moñe'ẽpyrã, ipojáiva imba'e'ỹvare opa vai katuete.